Ntawm no na, ntawm no ces ntawm lawv tias lub kiab Hi Lam no na yom. Ces peb tuaj mus ntsib ob peb tus phooj ywg na yom, tij laug Txooj Hlau thiab Tub Theeb thiab Dab Khav peb tuaj sib ntsib no ces tuaj xauj ua keem ua si na. Tim no na, chaw ua si na, qhov peb tuaj tim no tuaj na yom. Tuaj mus ua si na. Ub, ntses coob li coob xwb na hauv na. Ub, ntoo loj li loj lawm sawv daws na. Cov cag no zoo nkauj kawg. Ub, Dab Khav, cov cag no zoo nkauj tshaj yom. Ub, tsis nco qab tsom lawm. Pas mas twb muaj ib tug nram tsev tab tsis nqa tuaj thiab. Ib hnub tso mam nqa. Ub, chaw ua si no mas zoo nkauj kawg nkaus na. Wb ces ua tau YouTube ces yuav tsum muaj peev xwm tiag tiag na, Dab Khav na. Kuv tias ua tau YouTube tas yuav tsum muaj peev xwm tiag tiag mas thiaj ua tau na. Tsis muaj peev xwm yuav txaj txaj muag ces nws yeej tsis tau na yom. Ub, zoo nkauj kawg na, cov ntoo pem no na yom. Cov ntoo pem no mas tuab li tuab na. Neb tsev zoo tshaj plaws na. Muaj xov tooj nyob hauv cov ntawv hauv ko na. Cov niag koj hais tias tiab luv luv na. Cov hauv ko yog cawv, Tub Theeb. Cov no mas cov cawv 100 xyoo ntag na Tub Theeb na. Dag dag li dab cov cawv lawv nruab ntev ntev heev los na. Cawv no. Cawv 100 xyoo na. Ua ntsis peb mam los xauj tus ntoo mas mus tsa na los dab tsi tod. Cawv 100 xyoo tiag tiag ho. Ho cov no mas cov ntoo 100 xyoo tiag tiag, cov no mas tuab tiag tiag lawm Tub Theeb. Zoo nkauj tag kev lawm, tsis yog lawv ntsia na, qhov no yog keev xeeb os. Cov no, cov no ne, thooj tuab tuab no ne, keev xeeb hauv no rau saum no. Txhuam kiag xwb no. Tej no yog coj cov tiab luv luv tuaj mas muaj ntsis zoo nyob thiab ntag na Dab Khav na. Dab Khav, coj cov tiab muaj ntsis luv luv tuaj mas muaj ntsis zoo nyob thiab os. Dag lam dag li xwb. Coj, lwm hnub mas coj los coj poj niam tuaj xyuas thiab tuaj thaij duab ua si ncig ua si yom. Ceev kuv maiv mus ceev tsis txhawj li. Tsis tshua zoo tab sis mas lawv mus ceev ntawm yuav tsum mus ceev thiab na yom. Nyiaj rub los tom ntej no. Tso tso qhov no li. Dej loj heev na, pas ntses tsuab xiab xwb na. Yog no qab qhuav tag nqhis dej hais lus rau nrov zoo a. Ub, tej tsev no mas zoo nyob tiag tiag na, cov tsev no mas tsev 100 xyoo na yog no. Tsis dag os Dab Khav. Tias puag thaum ntej ub los nws yeej ua txog tav no. Lawv tsuas ntaus tshuaj tuab ntws tuab ntws rau mas nws thiaj li tshiab npaum no na. 100 xyoo. Koj saib ni, thaum Kwv Teev tias ntoo 100 xyoo na yom. Vim tias twb 2000 xyoo, 2021 xyoo na yom. Neb hais koj ces xav qhov zoo xwb mas. Kuj yuav tsum hais li thiab yom. Ob tug, ntawd lawm. Tsam ib ntsis. Ua ncav dab tom yus. Pom kawg na. Ua thaum ib pom ib zaug. Ua ntshai them os. Ntshai them. Ua loj tiag tiag. Loj kawg nkaus na. Txhob thos yus xwb, thos yus dhia tsis yeej os. Ib los tus no ncaws taw yus mas muab yus thos noj xwb. Ua ntsis lawv muab xov tooj nqa. Zoo yog loj. Ub, loj kawg yog. Siab dua yus li. Siab dua wb li npawg Theeb li. Yog kawg. Cov no tus tod los, tus tod los, tsis paub tias hu cas li, cov no peb hu qaib twm no xwb. Qaib twm qaib ntxhw no yom. Ha, qhov no kuv hu kuv xwb, nws cov tawv muaj zoo muaj zoo tawv twm. Tus tod koj tom. Yog loj koj tsis pom tso quav pem teb ko zis ntau cuag teb ko cas. Ub, tso chiv tso cuag twm tso xwb na yog. Tso cuag quav nyuj yog. Noj nroj thiab na. Tiag yog, no li no xwb ntag. Zoo nkauj kawg. Npawg Theeb, thaum peb tuaj tua lawv tsis tau xais no tseem nyob av xwb os. Nyob av tab nyob nram no, thaum peb tuaj nyob nram no. Peb tuaj yeej nyob qhov no lawm. Tsis muaj lwm yam tsiaj li los tib txooj? Tsis muaj lwm yam tsiaj. Ub, tus me cia puab loj kawg os, tus me cia puab. Nqaij dawb paug, ntxim qab kawg yog. Nqaij dawb paug ntxim qab kawg yog. Ntxim qab kawg na. Tua tau ib tug no xwb mas ntshe txawm yuav noj lawm ib hlis lauj. Tau nkaus yus tua ib tug nyuj noj tus no. Loj kawg kiag. Mus saib cov niag nram no, cov no pheej ntuav ntuav li na. Yus kua li no yus pheej xwm ncav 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 tes thiaj ncav tau no. No qaib ntxhw, qaib ntxhw. Tus no yog qaib ntxhw na. Loj kawg na. Theeb, koj tias koj tsis, koj tias tam noj tsis tau, koj saib lawv twb de tej no noj ne. Lawv cov hauv keem, tej zaum noj tau hab nyob, nyob no mas. Ub, loj kawg. Tsaug nyob twg ne yom? Nram lub pab ntawd na. Ob tug tsaug na. Tsaug thiab qaib ntxhw thiab, muaj nas thiab. Cov nas no yog qaib, qaib dab tsi, qaib txaij yog qaib tsi no yom. Cov nram no mas nej cov nus. Xauj saib muaj dab tsi nyob. Es lawv tso mus yug yom. Saib puas muaj na. Tsuav tsaj. Tsaj, tsaj, tsaj. Tsaj caum. Cov no yog nyob khaub caum yus tsis yeej ub yom. Tias dab tsi a? Tsis paub thiab na, tij na, tsis yog pob. Lawv twb pom ko taw tias taw zoo cas li yom. Taw ib yam taw nyuj ntag na. Nyuj tab muaj peb tus ntiv taw yom. Los tiag yom. Los, cov no noj cog ko ne, noj qhauv yom. Ub, mus tom no lauj. Lawv cov txij nkawm mus tas ces ib mus thiab lauj. Mus na, 13 nroog peb mus ua si na. Lawv cov phooj ywg mus tas ces yuav tsum mus thiab na yom. Qhov no ces cov phooj ywg sawv daws cev tws qhov no lawm. Muab hav khaub mus xwb. Ua cov tsaj, ua cov caum, ua vav vias no na. Hav nyom xwb. Tom koj muab txoj kev ntawd puag tod mus sub. Ua tsav tsaj tod na. Nab Khav, Nab Khav, ua tsav tsaj no. Nej hu cas na, peb ua tsav tsaj no yog. Tsav tsaj. Ib nrab tias tuav cos no thiab. Sim saib. Sim mus. Cia koj tus poj niam thiab kuv tus poj niam sim seb tus twg yeej tso. Niam tij hnyav dua xwb. Sim tuaj txog peb. Tsis, zaum ti nkaus na, niam tij zaum tsis ti. Niam tij Txooj zaum tsis ti. Ib yam nkaus, neb tso ib yam. Koj hnyav dua lauj niam tij. Pauv soj, pauv soj. Pauv niam tij, niam tij Txooj. Kuv tus niam tsev yeej tsis yeej koj tus li os tij Txooj. Txhob tham na, paub tsis tau li os. Thwm soj, thwm cov taw swm soj. Puas yeej? Ub, yeej hnyav tiag lawm. Poj niam twb swb koj poj niam lawm, Tsam ntsis swb ces laj yom. Tsam swb lawm thiab. Sim phooj ywg los sim kuj sim. Koj niam, neb sawv ntawm koj. Sim sab. Los pab no seb cov tib txeeb sim. Dab Khav wb mas xyov thiab yom. Kuv tuaj txog nrad, koj mus cov Dab Khav. Sib cov ntau. Tiag mas. Yog li koj mas kuv mas, kuv yuav tsis sim no ne, kuv yuav sim no yog los tsav xwb. Sim seb. Wb mas ib yam ntag li koj na. Koj tias koj muaj pes tsawg kiv no. Koj hais lus kiag sim rau mas hais. Tau tsis tau? Nkauj niam txiv mas hnyav ib yam nkaus na. Tub Theeb neb mas sib zog. Tab sis mas lwm hnub yog tias Tub Theeb, Ub, yuav luag kawg na yog. Tub Theeb, koj lam ib nyuag hnyav li 2 kis ntxiv thiab mas koj yeej kiag li. Kuv muaj 56 kis lus xwb. Neb Khav koj ne? Pauv sim zog. Koj yuav tsum hnyav dua, rau qhov tus ntoo no tog nram no twb yog tog hnyav ne. Yog los. Qhau tiag. Qhau tom lub rooj ko yom. Sim seb. Saib leej twg yeej na. Neb Khav na, wb kav na, wb kav haus npias no. Koj tuaj tus Tub Theeb tog los koj tuaj tij laug Txooj tog. Muab daim no tiag koj thiaj koob npas os. Koj tsis pom kuv twb muab tsho tiag, koj muab daim no tiag koj lub tsib. Yog koj tuaj tij laug Txooj Hlau ces koj lam tuaj tij laug Theeb, Tub Theeb. Ib leeg ib teb npias kiag na. Neb Khav na, ib leeg ib teb npias kiag na. Yog koj swb no mas, yog koj swb no mas, yog koj swb no mas koj yuav npias, kuv swb kuv yuav npias na. Ua li kiag. Hais npab na, wb kav npias na. Hais npab tiag. Hais npab tiag. Hais npab tiag, hais npab tiag. Yog, no mas ib lawm kuv na. Dab Khav tau npias na, Dab Khav tau npias na, ib kab npias na. Tseem ib zaug xwb, tseem ib zaug xwb. Sim sab no. Sab no kuv yeej mas ib yam na, ho yog tias sab no kuv swb mas ab yam lam hnyav xwb. Tau tsis tau? Tau tsis tau? Tau ka. Sib zog tiag, sib zog tiag. Tiag. Ib yam nkaus xwb lauj. Ib yam nkaus los wb mas tsis tau yuav npias los. Koj kuv tsis tau, kuv tsis tau yuav npias lauj. Kuv sab no muaj zog dua. No twb tsis npias li, ib yam lawm. Ib yam xwb li ko na. Qhov npab tas na ib yam xwb na. Ib yam xwb na, tij laug Txooj Hlau nkawd thiab. Theeb nkawd kuj tuaj. Tseem muaj zog dua no yom. Ib tug tsis yeej ib tug kuj yeej ntag yom. Chaw si mas tseem tshuav ntau mas Theeb muaj ib txoj video no nce mus pem tab fab fab lawm. Txoj kev ncaj qha sub no. Rov qab mus. Muaj kuv vib, muaj kuv vib, muaj kuv vib lawv tsis tso cai tuaj ua si ntau na yom. Ib yam ces kav liam xwb. Wb los kuj ib yam thiab, Tub Theeb thiab tij laug Txooj yom. Yog tias yuav haus ces leeg yuav zog xwb. Yog yuav ces yuav ib yam xwb ua. Rov qab los mus na, ua si tag txij no xwb na yom. Tau li xwb. Ces kom hais nyiaj tseb. Nyob zoo na, peb saib li xwb na yom, saib li xwb peb ncig tuaj kawg tom no ces. Saib li xwb peb rov qab mus tsev na ces sawv daws saib li, lwm zaus lwm ziag lwm zaus mas rov qab thaij dua me ntsis rau nej sawv daws saib na yom. Nyob zoo na.